ConectArte hoy se encuentra en San Luis, Antioquia, y estamos escuchando el río Dormilón, que queda en medio de los árboles dormilones. Ahora, esos son espacios, lugares donde el sonido es mágico y nos ayuda a conectarnos con esa paz y con esa tranquilidad de la que tanto hablamos. Así que los voy a dejar con el sonido del río y qué es lo que nos produce. Esta es una invitación nuevamente para conectar con esos lugares maravillosos de Colombia.